erëm alles matgeschleeft, Stécker Holz, Schrauwen. Wou hues du dann dat heite fonnt? Du gees awer iwwerall wullen, he? Eieiei. Mee haut wollt ech dach eng Geschicht kucke mat de Kanner. Bass de prett fir ze wësse wat dran ass? Sou, een, zwee, dräi, Lumpi, du bass derbäi, véier, fënnef, sechs, et kënnt elo keng Hex, siwen, aacht, nimm. Wat soll dann haut an eiser Këscht sinn? Jo, ech hunn dat Këscht genannt, well dat hei gehéiert jo alles an eng Schaffkëscht, net an eng Wonnerwallis. A wat hues de fonnt? E Buch, ah, wou ee lauter sou Saache kann notzen. Stécker Holz hues du am léifsten, ne? Jo, lauter sou Saache fënnt een an de Këschten héi am Atelier. Da kucke mir elo d'Geschicht hei vum Christian Wolz. So, Pappa, firwat? Am léifste géifs de mat de Stécker Holz spillen, ne? Mee hei kënne mer Geschichten domadder maachen. Dëst ass d'Geschicht So, Pappa, firwat vum Christian Wolz. So, Pappa, firwat huele mir net den Auto fir bei de Bopi säi Gaart ze goen? Well et net wäit ass fir dohinner, mäi Jong. A mam Vëlo, do fiert een zesumme weider mat de Villercher. So, Pappa, firwat ass lauter Onkraut virum Bopi sengem Gaart? Dat ass keen Onkraut, dat sinn d'Haisercher vun de Päiperleken a vun deene klengen Déiercher. Ah sou. Hey, Pappa, firwat iessen d'Blatlais Zalot? Well Zalot gutt ass. Mee mir setzen Himmelsdéiercher dohinner, déi friesse gäre Blatlais. Pappa, firwat nätze mir net mam Schlauch? Well mir net esou vill Waasser brauchen a mat der Strenz kënnen d'Seejomessegen eng Dusch huelen. Ech hunn d'Dusch net gär. Pappa, firwat si keng Äppel op mengem Äppelbam? Well dee ganz lues wiisst. Mee Pappa, firwat? Mee Jippelchen, well däi Bam nach ganz jonk ass, esou wéi s du. Äppel huet dir spéider, an du, du bass dann e Groussen. Bis dohinner pléck en Apel vun dësem Bam. De Bopi huet dee viru laanger Zäit geplanzt, fir mech. A fir mech. A fir mech, hihihihi. An? Däin Apel ass dir gutt? So, Pappa, stells du ëmmer sou vill Froen? An dat war d'Geschicht So, Pappa, firwat? vum Christian Wolz. Ech hoffen, d'Geschicht huet iech gefall an dir verbréngt och vill Zäit dobaussen, am Gaart oder am Bësch, wou ee lauter Insekten an aner Krabbeldéiercher gesäit oder och Schleeke gesäit. Hm, geschwënn am Summer, do kommen och d'Friichten op de Beem. Majo, ech hoffe mir héieren eis geschwënn erëm mat enger anerer Geschicht. Bis dann, Äddi!